Muat dewek ketan ni, Mang? Iya. Idak, maksudnyo tu nempa buat dewek? Buat dewek galo. Buat dewek galo, Lur. Ketannyo ni buat dewek. Jadi, racikan dewek galo. Nah, ini kacang merah, buat dewek memang. Lembut juga dari ini, tekstur lembut. Itulah pengalaman tadi, Lur. Nah. Premium, Mang, ini pakai susu Frisian Flag, Mang, ya. Nah, bendera. Jadi memang yang dio dak galak masing-masing, Mamang ini. Bang Ipul ini, oke? Halo, Lur, samo Cek Iki lagi hari ini. Anak Cek Iki, kito lagi di daerah turun anak Ampera. Kito cubo nak nyari tempat kuliner yang, ya, street food lah, yang pinggir-pinggir. Kito cek dulu daerah Plaju dan sekitarnyo ni. Ado dak, Lur? Oke, melok terus Cek Iki. Ih, rambutnya udah lepas. Gimana sih, Sanu? Wah. Wah. Perasaan Cek Iki dulu tu ado di sekitar sini es krim itu. Jadi kito ni rencana nak nyari es krim puter, legend jugo lah daerah sini. Sudah CBO ini lah, depan. Nah, caknyo itu, eh. Nah, yolah, nah itu. Ado, nah, yolah, nah. Benar, inilah es krim. Bang Ipul. Ah, Pak Bang Ipul ini tak salah. Nah, Bang Ipul ini legend. Halo, Sentra Kuliner. Kayaknyo tempatnyo wong yang kemarin yang kito datang ini sudah ada. Nah, kita coba cari lagi. Kalau dak katek, kita ke tempat Bang Ipul lagi tadi weh. Yang itu lah agak lama juga sih. Pak, itu nah. Apa, Japir? Ada hantu, Pak, ada hantu. Wah, ada hantu, gak ada hantu, Japir. Itu ada. Oke, ikuti terus ya, Iki. Itu. Halo, Lur. Tadi sudah kita sudah stop di TKP ini di Jalan Ahmad Yani, maju dikit dari Muhammadiyah, Lur, ya. Nah, itu Muhammadiyah, sana Muhammadiyah, ya. Kurang lebih tempat CBU yang lamo nah. Ado es puter Bang Ipul atau Mang Ipul. Cubo kito jingok, kito masuk, Lur, kito cek berapo hargo, kito tanya langsung samo Mang Ipul. Oke. Masuk, Lur. Halo, Mang. Ya. Berapo es, Mang? Kalau yang porsi kecil, 7.000, kalau yang porsi besar, 10. Ngapo hargo 10? Wah, dio murahnyo artinyo, eh? Iya, yang porsi. Yang mano, Mang? Porsi 7.000, Mang? Yang ini. Cubo, Mang, kito jingok dulu, Mang. Jadi pacak tahu kawan-kawan dulur kito di Palembang ini, Mang. Nah, ini 7.000. Nah, yang ini besar. Porsi besar 10. Nah, minta yang 7.000 be duo. Kareno Cek Iki baru makan siang, Mang. Nah, ini campur pokat biso, Mang, yo? Ya, campur. Nah, pokat samo ketan hitam, Mang, eh? Oke. Ini esnyo buat dewek apo, Mang Ipul? Iya. Dari tahun berapo, Mang, Mamang jualan sini? Kalau jualan di Palembang ini taruhlah kurang lebih 10 tahunan lah, cuman 10 tahun. Lamonyo di Di mano? Buka di Batam, di Batam. Kalau di sini nih? Di lokasi ini? Lokasi ini ada dua, baru dua cabang. Nah, dulu tuh ada juga es krim di sana, Mang, eh? Beda, Mang, eh? Oh, yang Barcelona gerobaknya tu? Iya. Lah tutup ya? Ada masih. Oh, dak katek tadi sebab yang Cek Iki jingok. Lagi libur. Oh, dio libur, eh. Jadi grup samo, eh. Nah, ini nah. Iya. Pokatnyo, Lur. Mamang ni kurang lebih lah 10 tahun jualan. Jadi Mamang ni punyo dewek, Mang, eh? Iya. Cabang ni mano, Mang? Sikok lagi, Mang, gerobak, Mang. Di Opi, Jakabaring. Ah, Lur, di Opi Jakabaring ado jugo. Nah, ketan hitamnyo, Mang. Yuk, tambah ketan hitam lagi, Mang, sikok, Mang. Iya. Dak usah tambah kacang lagi. Mantap, Mang Ipul. Jadi kawan-kawan langsung sini be, hargo mulai 7.000. Banyak jugo 7.000. Jangan mentang-mentang masuk YouTube ni dak, Mang, eh. Cak inilah porsinyo, eh. Nah, cak itulah, Lur, porsinyo, Lur. Jadi samo be, kamu nak beli dewek langsung, apo Cek Iki beli tetep 7.000. Nah. Jadi langsung be ke sini, yang kato Cek Iki tadi, di depan Pertamina. Es krimnyo ni dio cak mano, Mang? Biar tahan ni, Mang. Pakai apa, Mang? Coba, Mang, nengok, Mang. Coba jingok lemak, kawan-kawan. Ini pakai apa? Garam, ya? Batu es, garam. Oh, batu es, garam. Coba, coba, cek gini dulu. Keras juga, Mang, ya? Iya. Nah, lur, itu lur, tengok, Mang. Coba, Mang, ini. Ha. Ini berapa kilo, Mang? Muatannya? Kalau per tabung ini kurang lebih 100 porsi lah. 100 porsi seharinya 7.000, eh. Bisa juga, Mang, untuk acara pacak, Mang, eh. Ya. Di mana ini, Mang, nomornya? Nah, lur, kamu kalau acara manggil Mamang ini teko gerobak dak? Tidak, ada ini, oh, ada pelayannya juga. Jadi, ini be, pakai tabung be, Mang, eh? Tabungnya be. Nah, jadi kita dak bawa gerobak ya, Mamang, ini bawa tabung be. Paling nyiapin meja kamu tuan rumah. Ya. Ini, nah, ini nomor HP-nyo. Kalau kamu nak nyari es puter Bang Ipul ini, dia ni lah jualan kurang lebih 10 tahun. Di sini lah berapa tahun, Mang, di lokasi ini, Mang? Dekat kantor pajak ini. 6 tahunan lah. 6 tahun di sini, di depan kantor pajak lamo ini nah. Kantor pajak apo ni? Kayu Agung dak salah, eh. Kantor pajak. Kayu Agung dulu, eh. Gabungan dulu sini. Sekarang lah tutup, pindah ke Kayu Agung. Nah, jadi buat kawan-kawan langsung be ke sini. Jingok Mamang Ipul ini. Kalau kamu beli, langsung beli dewek. Nah, ini nah, ini kita jingok. Oke. Sekian, terima kasih video dari Cek Iki. Jangan lupa like and subscribe channel Cek Iki biar terus berkembang, lur. Buat dewek ketan ni, Mang? Iya. Tidak, maksudnya itu nempa buat dewek? Buat dewek galo. Buat dewek galo, lur. Ketannyo ni buat dewek. Jadi, racikan dewek galo. Nah, ini kacang merah. Kacang merah buat dewek memang. Lembut juga dari ini, tekstur lembut. Itulah pengalaman tadi, lur. Nah. Premium, Mamang, ini pakai susu Frisieflek, Mang, ya. Iya. Ha, bendera. Jadi memang yang dia tak galak masing-masing Mamang ini. Bang Ipul ini, oke? Kalau lagi musim duren, ada durennya. Duren, Bang, ya? Ya. Nah, sekarang kita jingok es krim Mang Ipul tadi. Nah, ini es krimnya mantap. Dari teksturnya lembut sih, lur. Mantap, dionyo pas, eh. Nah, ini bini Cek Iki ngabitnya. Nah, lembut lah kamu ini. Nah, ya, mantap. Dak, rasonyo jugo pas manis, jadi dak katik, kayak katik, cak katik pemanis caknyo. Ketan jugo dibuat dewek kan, yang kito tanyo tadi. Ah, pokat kacangnyo, kacangnyo mano, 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 kacangnyo mano? Banyak isi daripada es krim. Ah, tu Cek Ulan, bini Cek Iki, nah, banyak isinyo pada es krimnyo. Dak tahu jugo, eh, apo gara-gara Cek Iki beli jadi banyak ini, eh. Karena paling lamo dia ngewadai tadi. Ada yang beli jugo agak cepet tadi. Jadi buat kawan, langsung be kamu jingok dan makan raso ke dewek. Es puter Bang Ipul, bukan Saipul Jamil, eh. Bang Ipul ini, oke. Masak aja. Masak aja. Pun bini Cek Iki. Ha, Cek Iki nah. Lemak lah ya. Pokoknya, pokoknya. Pokoknya terasa lembut, manis, dak katik. Pokoknya. Ya. Mantap. Ya, buat kawan, masuk juga. Es krim Bang Ipul, Jalan Ahmad Yani, Plaju. Maju sikit jari Muhammadiyah sebelah kiri. Mantap. Sekian, terima kasih video dari Cek Iki. Tolong dulur bantu sebar ke kawan-kawan kamu yang di seluruh Indonesia dan luar negeri tentang konten kreator asli wong Palembang, biar terus berkembang. Assalamualaikum. Katek obatnyo.